Нуазыны доны фарста тыхсын кӕны Хъӕдгӕроны цӕрджыты. Адӕм тыхсынц, нӕй сын ӕрвылбоны царды уагӕн уавӕртӕ. Дыууӕ азы размӕ хъӕуы уыд дондзӕуӕн системӕйы цалцӕг. Хӕдзӕрттӕ ног хӕтӕлтӕм баиу кодтой, фӕлӕ сӕм дон афтӕ дӕр нӕ ракалд. Уавӕр ныртӕккӕ куыд у, уый зонынц не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ. Хӕринаг скӕнын кӕнӕ цай бацымын Хъӕдгӕроны цӕрджытӕй сӕ фылдӕрӕн стыр хорзӕх у. Хӕдзӕртты афтид мигӕнӕн не ссардзынӕ, се ппӕты дӕр ӕмбырд кӕнынц ласӕггаг дон. Ахӕм хуызы куыд сӕ бон у, афтӕ ӕххӕст кӕнынц хӕдзары ӕрвылбоны куыстытӕ. Къуылымпыдзинӕдтыл дыууӕ мӕймӕ цӕрджытӕ фӕцахуыр сты, фӕлӕ ӕххуысы фӕдыл кӕмӕ ныхъхъӕр кӕной, уый нал зонынц. Адӕймаг хъуамӕ цы кӕна, кӕдӕм? Сывӕллӕттӕ мӕ дӕр мӕхӕдӕг дӕр зӕронд дӕн. Куыд акӕнӕм ӕмӕ цы кӕнӕм? Ницуал, кӕдӕм хъаст кӕнӕм, уый дӕр нӕ зонӕм, цы кӕнӕм, уымӕн дӕр ницы мбарӕм. Афтӕ хӕссынц нӕ сыхӕгтӕ дӕр ӕртӕ, ӕртӕ хӕдзары йод нын стыдтой нын ӕй. Нал кӕнӕм. Стыдтой нын ӕй. Кастрункӕ байдзаг кӕн истӕмӕй, мӕ дзы схъарм кӕ дон дӕхи нормал нӕ ныхс. Уазал дон дӕр нӕй, тӕф доны кой ничиуал кӕны. Хӕтӕлтӕ дыууӕ азы размӕ баивтой, фӕлӕ райхалинаг фарстатӕ фылдӕр йеддӕмӕ къаддӕр нӕ фесты. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд зӕронд дондзӕуӕн хызӕгтӕ къуылымпытимӕ куыстой, уӕддӕр дзы дон калд. Цалцӕджы фӕстӕ та хӕдзӕртты дон уӕвгӕ дӕр нал ис. Диссагӕн дзуринаг, гӕрзтӕхсынмӕ дӕр адӕм цӕуынц сыхаг уынгтӕм. Мӕнӕн мӕ хӕдзар ӕртӕ ӕртӕмӕй дон нӕй. Ацы кърантӕй ӕртӕмӕй дон нӕма ракалди. Мӕнӕн мӕ хӕдзар ис дыууадӕс, мах стӕм дыууадӕс адӕймагӕй, дыууадӕс бинойнагӕй. Нӕ хӕдзар ис зӕронд лӕг кӕм кӕуы цӕуы под сто лет. Кӕмӕй фосӕн дон раттын хъӕуы, тыхсы, кӕмӕй йӕхи ныхсын хъӕуы, кӕм сӕ сӕхи ныннайын хъӕуы, цы фӕуӕм, кӕмӕ бадзурӕм. Ну, нал, нал ӕй зонын, цӕмӕй дон уа, махмӕ уымӕй нӕ хъӕуы ӕртӕ тигъ ацӕуын. Мӕ быдыр кӕронӕй, еум кӕмдӕр кӕрты кӕлы, мӕ еудонӕй хӕссӕм дон. Хъӕдгӕроны Хадыхъаты Ебӕзайы уынгӕй фылдӕр райхалинаг фарстатӕ никуы ис. Уазал боны дон ласынц иннӕ сыхтӕй. Фос чи дары, уыдонӕн та уӕлдай зын у. Тухӕнтӕй адӕм бафӕлладысты. Хъӕуы администраци уавӕр зоны, фӕлӕ йыл хуыздӕрырдӕм сахадын сӕ бон нӕу. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй дон чи уагъта, уыдон сӕ куыст хорз нӕ бакодтой. Один насос работает на две линии, на старую и на новую, поэтому давления нету. Надо вот крайник поставить, вот тогда появится вода. Кто за это отвечает? Это генподрядчики, которые пропускали новые линии. Вот они, мы им звонили, они заказали крайник. Вот с Черкесска приедет, они поставят, и тогда вода появится. Пока они крайник не поставят, воды не будет. Хъуыддаг йӕ бынатӕй фезмӕлыд хъӕуы разамынд Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ ӕххуысмӕ куы фӕсидт, уӕд. Огъуаты Михаил куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын зӕрдӕ бавӕрдтой, ног къуыри адӕмы хӕдзӕртты дон кӕй фӕзындзӕн, уымӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.